Mo ghotona khe chwngno call rohorkha ayang hi bo Itbata gana o sao. Hingkhe kaisa accident no, self accident no. Abo ni masa khe Aroti Debbarma, 32, tai Sumai Debbarma. Acha, bo lama mo? Abo gas office line ta, gas one line. National Highway line. National Highway. Tam bai, tam bai. Abo to aro joto borok sao self, mane saisung saisung. Tam gari borok tam gari. Scooty, scooty. Bo saisung saisung accident kha ta. Tai tei khoroksa chwrai nukmano sabo? Abo bini bwsa ta. Bini bwsa na. Bwswk wngmano sabo bini? O, 7 years. Borok biyang rok phai tongmano abo? Borok hoito ba bazar khorsa rok phai gana. Khorsa khaini nogo borok borok hai. Oi, badala. Nogo bo phai sa? Bisramganj phai. Nok tak bo jat bari phai. Chwng to ko Bisramganj hospital phai. Thik ase. Mo ghotona khe chwngno call rohorkha ayang hi bo Itbata gana o sao. Hingkhe kaisa accident no, self accident no. Abo ni masa khe Aroti Debbarma, 32, tai Sumai Debbarma. Acha, bo lama mo? Abo gas office line ta, gas one line. National Highway line. National Highway. Tam bai, tam bai. Abo to aro joto borok sao self, mane saisung saisung. Tam gari borok tam gari. Scooty, scooty. Bo saisung saisung accident kha ta. Tai tei khoroksa chwrai nukmano sabo? Abo bini bwsa ta. Bini bwsa na. Bwswk wngmano sabo bini? O, 7 years. Borok biyang rok phai tongmano abo? Borok hoito ba bazar khorsa rok phai gana. Khorsa khaini nogo borok borok hai. Oi, badala. Nogo bo phai sa? Bisramganj phai. Nok tak bo jat bari phai. Chwng to ko Bisramganj hospital phai. Thik ase.